Bonjour tout le monde, salam alaikum, c'est le khair في اللوين ان شاء الله عقلكم يكل bien ان شاء الله la vidéo ينو كون دافيك كل بخير وعلى خير en bonne santé bien sûr, c'est le plus important. Essayez, je reviens avec une recette de crème brûlée. La recette, le flan, mais mâcher le flan. C'est une recette très simple. La recette est simple et c'est très bon. Donc je vous laisse suivre la recette et les étapes avec moi. Bismillah, donc on a besoin de 400 ml de crème liquide, 400 ml la crème liquide. وين يسعى la crème liquide entière أكنا خير. 400 ml كريمة سائلة أهن على dans une casserole sur feu doux. أشعل شوية الغاز وذعلق وسرنوغ plutôt 200 ملل نوفكيا. نزيد 200 ملل حليب ونخليهم يسخنوا على نار قليلة. تورا حوايج 200 غرام سكر 32 لافاني 6 نورة غنتمللت 6 ليجوندور دونك ادمغ ان ريسيبيون هاد على الغاز داخلي 6 نورة غنتمللت وسرنوغ 200 غرام سكر سوفل واحد لافاني علم 2 لافاني 3 زعما تعلم 2 كويار سوب باش كتزيد كان تري بون غو. نحطو 6 صفار بيض داخل ان ريسيبيون هكذا ونزيدو الفوق 200 غرام سكر ولافاني حطو 2 مغارف كبار سينو حطو 3 ساشي دو فاني 3 فانيلا وحركو très bien. Il faut très bien mélanger. نحركو هكذا ماشي ça va doubler de volume mais يتخلطوا très bien. Voilà, خلطت très bien les gens دوني الواحد السكر تورد سميره الميلانج ني ايفكي الواحد لا كريم ليكيد داك نحمن سوفل لا بريباراسيون ني نتملالين واحد السكر. Bah, je mélange très bien. Il faut mélanger énergiquement. Mélanger très bien. D'ailleurs, le récipient ailleurs. Il faut très bien mélanger. Dans la vidéo. Et il faut le passer à la passoire. Le mélange, il faut تصفاي في لا باسوار صفايه ومن بعد نحطو هكذا في دون ان تروك ما مشيت تلاعين يمكن تلاعي 16 جو سي با مشيت تلاعين بون علمتك بزاف الحاجه سينو افيك اون لوش vous allez remplir vos ramequins تعمرهم لي مولني كاشو خدمن لا كريم برولي فات اتونسيون ماشي وياكنين الفلون تكشمنا راه الفوق وياكنين الدجاج il faut éviter. Donc oui كي يعمرهم كيما قلنا شغل بورسلين شغل نفخار شغل عمرها اكاينيا تشارم très bien parce que après وتالينا راه mon four je l'ai déjà préchauffé à 150 degrés الفور ينشعل غاز 150 درجه تورد دمغان بلاطو هذا على رسوف لي بوينو وتشارغ البلاطو ني زمان en fait هذه dans un bain marie حمام مريم يطيبوا هكذا داخل الفور سخون على 150 درجة لمدة 40 دقيقة 40 minutes à 150 degrés. وين يسعى الوقت زمر ما تعلمت الساعة 120 درجة دونك اختيرهم quand vous voulez. Il faut pas كتفرن سوفل شغل دوغي مليح حيتو il faut تفرنا كي كان ومن بعد بوجي ما كاسني وني ما فغنت جوغ ما ترقيقينا كي شغل الفلان دونك سافا دونك العاديث ابري ما تجمت الفريجيدير il va la crème elle va figer اتقر اتجمد علمت 3 heures minimum
ما تعمتك فريجيدير تجمد توت لا نوي ناغ 3 مينيموم، ومن بعد ما تدو ما تتجمد تقسمتي ديك الفريجيدير على الماس دو سكر رو سوفل سكريني هذا كان لا كاسوناد على الماسيك السوفل، ومن بعد شالومو على il faut carameliser en fait le sucre اللي سوفل شالومو. وين نسعر الشالومو هذه شعل الفوغ ينسو ماكسيموم، وهني فيت في كان كاينين لو طون ديغري السكر باسكو سا سمونج فخوا. ومن بعد السكر ني سوفل هذه قار تري تري بيان et ça se mange comme ça, c'est une crème brûlée. Franchement c'est un dessert très bon, simple et très bon. Ça change le flan. Et voilà le résultat final. Ça y est, un petit peu la crème brûlée. Franchement, elle était très très bonne. Bon, regardez où il a décoré vite fait. Comme le restaurant, il décore avec des fruits et tout. Donc, il m'a fait une petite assiette. Avec un peu de menthe, une feuille de menthe, du kiwi et une rondelle china. هتايا مشي دفار. Regardez le caramel نمشي قور. Donc voilà, c'était ma recette d'aujourd'hui. Inch'Allah تعجبكم. ما تعجبون, n'oubliez pas un j'aime, un commentaire et essayez la recette. Déjà, il y a 2 filles qui l'ont essayé, comme je l'ai fait en live sur Facebook. Nantiit, qu'elle était très bonne. Elles sont contentes. Donc, alhamdoulilah. Voilà, je vous dis à très vite, Inch'Allah, avec d'autres recettes sucrées, salées, modernes, traditionnelles. Prenez soin de vous. À la prochaine, Inch'Allah. Salam.